Hello friend, welcome back to my channel. Here I am today to explore the Nongblay rope bridge with my friend. Dance, let's go. Stay on with me. This is a relaxing place. Oh, na jingai tau ga jeri. Oh, đang chừng ngày. À, Quan viên mình sẽ mẹ. em wan biang, Hả? nang wan biang. Đang quan viên. Long masami stay. Hả? Long masami spa. Mỏng hay. Họ bát phi tin đang bãi xin nòng tay. À. Phi perlok bun bahagi negi thau song thai thau relaxing. Kichna ki ban barim. Kitna. À, Ồ, thế 신앙당 ajan poi. 자네. Phi na to sa, sa. 아야 사셔한. À, chua khen sa. À, phi jat wan sunong. Ser khai blat. À jingai ma. Bat kelung ta la jingai. 제가 Ừ. Jengkang ceri ini wa hawa lor Balot walang seng walang seng, wa mathia umat thia, wa thlem pam thlum. wa Karena teli kata. bin ba Ben ga? bin San teli don. san dajian ke masan bin ba Ben ba? Bam si snil men lai na. nu bam hi ba nu dei siapa jaga ya ka Sejan, jan jan. kan to Finally guys, we got a home here. Ni apa sih nak senang? Kabeng ni lay balik. Tapi kan nak itu nak senang. Eh, sana dan kata jengking jeri. Hả? Jengking jeri. Tete. Dana dana. Nah. Kenal nanti. Nâng này. Nâng này. Nanti. So nice flowers. See red flowers. So nice. Road bridge. Keding jeri. Woo. Oh, so nice. Sai sẽ anh cái gì vậy? Sai sẽ anh à? À, sai sẽ anh kìa. Ta ngilik nak sa kaway pat kajengking. Kaway ngelawan. Dane banyat. Dane lente. Dạ. Dạ. Madam. Dạ. Dạ. Im situ situ. Dan. Baik aduh. Tak khas itu. Tak khas itu. Nice bridge. Saya jengking jeri dah. Ambil dah. Dah sudah nanti. Nah. Nama dan. Ah. Ngila poy na jengking jeri. Destination Kepaar. Oh, very nice. Rope bridge. All are natural. Ooh.
hampan kêu Teilum sejauh. Teilum. Finally guys, we have finished our destination. Halo. Selamat pagi ya. Jalan pelan ya. Kemana Pak Bisngau? Kena ke trekking. Oh, gajing sengobang marla yo akan exercise ya kami tempat. Kan gajing kait pelan Pak. Nang lesyo sa isin. Arsin de iman gamle show lah. Ada helikopter dengan helikopter pada kisah gamle show gajing kait pelan. Hebat Pak. Rabiang. Kemudian kam review. 8. Boleh perlak para. Ini sih Bye bye.